Hia. E, tho ta le. Khang kho gim thu dek e ha. Ki ready tang. Tho ut lo ten chu. Pawt dik lo le chu. A room mol mol lang ka ti hian ta veng ka ti. Hello guys, welcome back to my channel. Today vlog will be Flo versus her brothers. Let's get started. Ka phone la. Ui, dak 11 ta. Ka naute tho ta diam aw. Ana la hon lo pha ding a. Oh no! Tho ma pen ei kiti dan ka he aw. Dak 10. Tho tak tak di le ka ti poi, tho mai mai di. Ka taksa haw le na chet chut mai e. Ka na sep sep nai le he. Tupna bawk hi zat zat ka. Zo ta. Dawn di va kihawl ngal hen. Ka naute i mu ngai ku di. Ka ti a nau ha min a lai ua. E, a unu bawn kitho ta, tu tin tho nai lo. Biel, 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 tho ta o. Biel, Jerry, tho ta o. A na hang kit le, kuman ngai nung pun e. Le ko ta ko ko. Tho teu. A bang ti le le. Tu tin rei mu ni ma. Hi la unu bang kitho ta. Si ti hing pi si. Va nga chat om pu. Hei ha, naute la kikai tho but lo a. Hei, jingkal tha bek a zi hoi dawn ngai chu lam. Nam tin a lawm, nam e corona le sa mi nge na. Thing tawh lemon ahi ma. Zi he i tum pi thau fat chaw kho. Bar nei chaw. La ton tong a tum pu te kha. Nam tin a lawm lawm e. A le tu ting ting kitho lo ta. 11:30 ta tho nai di lo. Ama haw loi zi hi ti vang chu. Aw, haksa. Kei ko la unu fel la kimu pun te no. Tu kipat a hi. Ka zilsak ko la la zilsak thei lo, zi hung nei pa la zi nu. Nik noi lang sawp te kit diu oi. Ka ta tho i ka naute ma ma. Zu sang le tui ta. Sana lawm lawm e. Na lang tho in tin. U, an la hon zo ta, kei ka gilgil. Zia chule, hung thukpi ngai din a lai. An thukpi ko ka gilgil. Tangval heu hui tau an le kithuk thei nai lo. Hei, ka pu hi kiki. Ka kong leng sawppi tang. What the? Zia vak ton zo ka tin, an vak hun ka, ken le he nai lo ka. Site unau chu an hun di ti leh thaw ding mawng mawng lo chu le. An vak hun ka. Kin leng te te ding. Kei leng tang ka, kei leng tang ka. ti ding. Kei leng tang ka, kei leng tang ka, kei leng ti ding. Hey, hey, hey. Okay. An ka hon a, zia kâl a chu, zia hile khangkho fry ding ahi. Khangkho gim a kithut leh tho ta ven ti chi ten unau. Khangkho gim thut ding ahi ha, ki ready tang. Tho ut lo ten chu. In va heng ka. Chu chu kei ta la. Tho nai lo hi le ten chu. A gim nam chau le nam nai puai la. Hui ha. Zu zu ka tin. Ka zu chai chai le ka fresh up ka tin, ka fresh up kâl a. Tho lo ngei ngei le. A ko lo ho ka het lo le. Lang lang ka het di mai. Hui ha. Hui, nop la nom nom e. Ka ki fresh up chu. Ka van le ka sâng ta. Sat dan hi aw tulai hi ui nam lo. Ka mihing ngâkte hi thaw chai rel lo eu la. Ki fresh up hi ta ke u nu fel set dan hen teu. Zite di mong mong chu aw. Khangkho. Khangkho thut dek a chu zite ni hi. Na ni a kha riu cha na, na um thanks. Khangkho is coming, both of you. Get ready. Khangkho fry ding, thut ding, thaw dik lo le chu. A room mol mol lang ka ta hian ta veng. Nam thu i tiu. Tho, tho, lo nau tho. Ting chu la tho lo le. Tho tang a. Ting a chu tho lo le. An ni zo ka tin. A khut ho, a khut ho ka va het. Amau ma ma bin ni bin chu la. Amen. Yes, yes, yes. This is my food. Khangkho fry and I don't know the name this one. Khangkho le sap pau ka po, cucumber. Di bang ham ka po. Ang ngam dan dan ko ke ko. Wallpaper ki tang khai tu ko. Nam tui dan. Tui thei ta. Ka te. Sia ni. An kene zo hial ka tho nai pu chu. Khangkho neu tui tawh. Ni chai pi le. Tu chan chan tho nai lo ta khat a la. Thau le van kal hilo le ta, tu chan chan. Ho teu. Lam pum tau. Taksau le, lei tu mat ta ven te. Ang ni zo phot phot le um tang le. Ol khoi tiu. Tui ni kha de le ta tho u lo den chu. Thu thing hian de kei ta chu. Tuna chu ne di lei ta. Unau, hi la unu in bang gual in he di lei ta chu. Tho ta. Hia. He, kum hing maw, ngol thei maw. Hia. Hei ha, ka gim hi. Mai hi chawm khat kingak mai hi. Tin unau mawng mawng hi. Ngak nei thang kisuak di ka ta hi. Chawm khat hi. Sing hi. 1 hour later. Hui, nga khawin na khilu mai he. Okay, let's harvest. This is my green chili, organic green chili. Green hi talo, red chili, red chili, red chili powder, red chili powder ahi ta hi a. Dry out ta.